Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Cynthia Kristiani dengan NIM 2071023472. Program studi D3 Farmasi, kelas praktikum D. Pada video kali ini saya akan menjelaskan bagaimana cara penggunaan obat bebas terbatas dan dengan pasien berusia 5 tahun. Pada video ini saya sebagai tenaga teknis kefarmasian. Dan saya Nia Kartika, ibu dari pasien. Selamat pagi Ibu, adakah yang bisa saya bantu? Selamat pagi juga, Bu. Ya, Saya mau mencari obat batuk untuk anak saya, Bu. baiklah Ibu. Namun sebelumnya perkenalkan, nama saya Cynthia Kristiani, tenaga teknis kefarmasian di Apotek Jaya ini. Namun sebelumnya Bu, saya akan bertanya, siapakah nama dari anak Ibu, kemudian berapa usia anak Ibu pada saat sekarang ini, dan apa keluhan yang dirasakan oleh anak Ibu? Nama anak saya Rio, dengan usia 5 tahun, jadi selama 2 hari ini, Bu, anak saya batuk. Baiklah Ibu, dengan nama pasien Rio, usia 5 tahun, dan keluhan yaitu batuk. Namun sebelumnya saya ingin bertanya Ibu, batuk yang dialami oleh anak Ibu ini, apakah batuk berdahak atau tidak ya Bu? Batuk yang dialami oleh anak saya yaitu batuk berdahak, Bu. Kemudian apakah ada gejala lain Ibu? Misalnya seperti ditandai dengan demam? Tidak ada gejala yang lain, Bu, cuma batuk berdahak saja karena anak saya pada saat ini sangat suka makan permen dan minum es. Baik Ibu, untuk obat yang dapat saya berikan sesuai dengan resep dokter, yaitu obat bromhexin, di mana kegunaan obat ini untuk meredakan atau mengencerkan lender saluran nafas Bu. Bagaimana aturan pemakaiannya, Bu? Baiklah, saya akan menjelaskan bagaimana cara pengaturan atau aturan pemakaiannya. Untuk usia 5-10 tahun, yaitu 1/2 tablet atau 4 mg, diminum 2 kali sehari, di mana setiap 8 jam. Kemudian, untuk efek samping dari obat ini ditandai dengan rasa mual, diare, dan perut kembung ringan. Apakah penjelasan saya cukup jelas Ibu? Baik, Bu, sangat jelas. Terima kasih atas bantuannya, Bu. Sama-sama Ibu, terima kasih kembali, semoga lekas pulih.